मैं मर जाऊंगा लेकिन पीपरा रसा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। Tadi ke podiumnya kita makan ke vegetable. Dul nung mani eba ke BJP minister ni noko eba ke Manoj Deb ni noko hamani abo butui eba ke butui nahar mutong ke abo hablai na. Ang kini sana nemo tunggo Kamalpur Fulchori area jail khana route ni sini jeng yang Nuwagaw jomuni complete khlaiga door to door khlai nai. Ingkai belai khano khabo khayogo khabo khamo tobo tong thobo amo tui chini door to door program bak thake nukhe mokol nimukti khiklai riwo bkhawo hamjak mani bagai kabui riwo borok ga bak thake nok nukhung ga bairok nugo yakonai belai khana khamo belai burjuk sakra rok botongo aborno nukhaibo borok bahaino mokol nimukti khiklai riwo emonki sikla chalai tongnai rok borok bahaino mokol nimukti khiklai tamani bagai hinba जों दीर्घ बছর ধরিয়া যে তাবুংনি যে চলি তংমানি যে রাজনৈতিক যে তংনাই রক আবরক বরকনো কোনো ফ্যাসিলিটি দিয়ানি বাগৈ বরক তিনি আমাহাই মকল মুক্তি ঠিকানা নাঙাই তংখা আবনো লুকুরঙা সানানি মসুঙ্গো जों তিপ্রামথানি যে চংজাকনাই রক তিনি যতনো সামুং খাইলাই তংলাयो সামুংনি বিসিংতুই जों সাকসেস সংলাই হিনাই जों ওয়ানসুগো তাই লুকুরকনি যে প্রেজেন্ট जों মানো borok je chuno response riwo borok je chuno respect riwo chuno hamjago borok ne hamjak mani bisingti khlaioi jora jora wachini mokol ni mukti khlai thang tong thokmani bisingti khlaioi te belai khana hatung ma tongo oro je wanjui bosongni je tongnai rok bebak no jungno sawo norok tawana di jung norok ni loge tongo jung norok no tipramo thaw bud dioi norok no jung success khlainai hinai juno tini kok rioi nukhung burum burum thang burum burum juno kok rioi rokoro ge wini bosongni borok sa haike kok ri tongai chini bosongni borok lo dau phair unre tamo message dinai tabukbo chini bosongni borok phaiya tongnai rok no ang abono koinani muchungo chini omo paithakni choba chini obo जों chini thangsungni chini sukthai borara chini bagoi जों samung tanglai tonglayo jotono jotto warriors rok sakni thuino khiklaioi kolom tui khiklaioi pham sotonoi nok nukhungni rang puisa khorcha khlailaioi jotono phailai tonglayo bkha thangsaoi chini bosongni অস্তিত্ব রাখুন নারংনানি বাগৈ চিনি থিনাঙ্গ চিনি সুখথাই বরারা চিরংনি বাগৈ মুংসা থাইসা দে जों বুবাগ্রানি বিসিংতুই মানৈ মান্ন হनै जों আসাওইন जों যতন থাইচিলাই তংলাই তুমি তোমার প্রচারটা চালিয়ে যাও সবার বাড়ি বাড়ি যাও আর কি করো আমার বড় ভাই Hello. আপনার সিম্বল এটা আলাদা ঠিক আছে কেমন ওই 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 এই আই দিছো ভাই তো কেন প্রার্থী প্রার্থী আমরা সিম্বল যে আমরা প্রিয় ভাই আমরা সবটা বলে আমার বড় পাশে আমার কাছে নমস্কার
নমস্কার নমস্কার